se na noda mate, eda vakarautaka ga ni da se bula tiko. Na ka kece eda vakarautaka ni o se bula kei na gauna o vakarau mate kina, na ka ena taudaku ni mate. Kevaka o via kila vakavinaka na cava o na qai donuya na gauna ena taudaku ni mate, o na kila vakavinaka na gauna o se bula tiko. Kena ibalebale, na gauna o bula e tiko na kena inaki. Tovolea mo vakasaqara na inaki ni nomu bula. Sa yaga mo vakataroga se cava na inaki ni nomu bula. Na yaga ni noda veiqaravi, na yaga ni itavi kece eda cakava e vuravura, ni ko vinakata mo solia kina na nomu igu na ka kece e tu vei iko ena vanua o tiko kina, se ko vulagi, se ko itaukei ena vanua o tiko kina. Oqori na vanua e solia vei iko na Kalou na kaukauwa kece, na igu vakayago, vakayalo, mo rawa ni o vakasaqara kina na ka kece ga e baleti iko. Ni bera na gauna sa mate kina. Ena vica na Siga Tabu sa oti, na iotioti ni noqu veiqaravi ena itikotiko ni lotu oqo, ni bera niu qai gole Tabia ena Siga Tabu yani ya, macawa sa oti au sa tiko mai kea. Noqu a gole mai eke, na iotioti ni noqu vakayakavi ni Turaga au a goleva kina na qase sa davo tiko oqo. Gauna sa rogoca kina ni ra sa vakacegu, vaka e qai kauti au lesu tale. Dabe tiko meu vakananumi koya, au qai tovolea meu vakananumi koya na noqu yabaki 5 ni se dau taubale. Ena so na vanua e caka kina na lotu, era sega ni lako kina na tamata bula, bula vinaka. Eratou yaco tiko kina e vuqa na qase era se bula tiko oqo, kei ira era sa lesu yani, sa liu yani vua na Kalou. Au qai vakasoqona kece mai na veika kece ga e baleti koya. Kevaka dede nomu bula i na yavusa, o na rawa ni kila vakavinaka na qase qo. Rau sa dabe tiko mai vale vata kei Radini, au sa veivale tiko vei Radini. Isa, sa oti na dau veikacivi ni da dau lako ena vale ni veiqase. Keimami sa dau lako i vale ni veiqase. Sa dau kila o koya na gauna keimami dau lako mai kina, o koya matanikatuba e wawaraka toka o koya me sa takoso na waqa ni lotu. Sega vakadua ni dau biuta me takoso na nona sa kaci. A vuqa na gauna keimami sa siro sobu, keimami lai lululu na veiwali vakalailai, na drau ni bula ya. So na gauna au sa dau tukuna vua, sa rui sivia tiko na nomu anakoli, o sa rui bulabula vakasivia. A dau dredre tiko vua. Gauna qai qaravi kina na nona ivakayakavi ni Turaga. Sa sega ni qai vakabibitaka vua na me qai dau leqataka na nona bula vakayago. E votu sara vei au ni vaka me matalia vei au na itavi ni noqu a qaravi koya na mataka oya. Sa vaka au sa sega ni qai tukuna vua na bibi, kakua ni qai leqataka na nomu bula vakayago, nomu se bula tiko e vuravura. Ena gauna lekaleka ya, au sa vakadeitaka vua na gauna qo. Kevaka e dua na ka mo lomaocaocataka, na nomu samaka vakarautaki iko vavinaka ena gauna e kacivi iko kina na Kalou. A dabe tiko mai vale, au sa rogoca ni ra sa kacivi. Dina niu a luluvu, ia vaka e vakacegu na yaloqu ena veigauna taucoko niu dau lako. Au dau vakadreta tiko vua, kakua ni leqataka na nomu bula vakayago. Sa voleka ni sa oti na nomu itavi e vuravura, iko sa dabe i vale. Sa na tarai iko na malumalumu. Na iotioti ni nomu gauna sa na voleka. Ia kakua ni leqataka. Vakarautaki iko na gauna lekaleka oqo. Se mani vakavula, se mani vakayabaki, na nomu bula sa vakarautaki iko yani ki na iotioti ni nomu siga. Au solia vua na ivakayakavi ni Turaga ni na madrai vata kei na waini. Vakadeitaka na nomu vakabauti Jisu Karisito. Baleta o koya na taukei ni waqa e kauti iko na waqa na bula oqo ina bula sa bera mai. Ena yaloqu taucoko sa vakarautaki rau oti o koya ena gauna e se bula kina. Na veitalanoa e ratou veitalanoa kina o Jisu vata kei rau na veitacini oqo. Na veitalanoa e caka sara tiko ga na gauna vaqo. Sa kila tiko o Jisu ni sa tauvimate vakabalavu tiko mai o Lasarusa, sa kila tiko o Jisu ni sa na mate o Lasarusa. Na ka qai cakava o koya, qai vakadede tiko ena vanua e tou veiqaravi tiko kina. Sa kila tiko o koya, namaka tiko o Jisu me mate mada o Lasarusa. Ya na ka e namaka o Jisu. Me rawa ni qai lako yani vei rau na lewe rua na veitacini, me rawa ni lai vakavulici rau ena ka e dodonu me rau vakavulici kina ni gauna ni rau se bula. Rau sa leqataka tiko rau na mate. Na loma ni gauna ya, kaya tiko ni Jisu, koi au na vu ni bula kei na vu ni tu cake tale mai na mate. Kevaka e dua na tamata e vakabauti au, ni sa mate ena bula ga. Ia kevaka e dua na tamata e vakabauti au tiko ni se bula, ena sega ni mate. Ko sa vakabauta li? Qo ena loma ni mate qo. Na gauna e caka tiko kina sa mate. Sa qai vaka e lutuvi rau tiko mai vakamalua na itukutuku oya, sega ni macala e ka dina se sega. Baleta matai ni gauna ratou sota kina, e vaqo na nodrau vosa vei Jisu. Kemuni saka na Turaga, kevaka o a ni a tiko eke, e a sega ni ciba na ganedrau. Sa vaka me rau a tukuna rau, Turaga, na cava tale o betena o qai lako mai kina? Sa sega na betena na nomu lako mai. Baleta e dodonu ma tiko eke me kakua ni mate na gane keirau. Sa vaka e dua na itatao levu ni nodra bula, gauna ni bula, sa i koya na ka e vakatokai na mate. Kemuni saka na turaga kei na marama, na ka e vinakata tiko o Jisu me vakavulica ena gauna ni bula sa i koya na gauna ni bula meda vakabauti Jisu Karisito kina. Ni o koya na ka e vakatokai na vakataucoko ni bula e vuravura ni bera na mate. Ya ga na ka e vinakata o Jisu me vakavulica vei Meri vata kei Marica. Kevaka o vakavulica vakavinaka na veitalanoa oqo, o rau vakabauta wale sara ga baleta ni sa vakabulai o Lasarusa mai na mate. Ya na vuna rau qai vakabauta kina. Ia na taro e tiko, vakacava me a sega ni vakabulai Lasarusa? E rau na vakabauta beka o Meri vata kei Marica ni o Jisu o koya na iVakabula kei vuravura? Au sega ni vakabauta ni o rau na vakabauta. Ya na vuna na itukutuku ni siga edaidai, na itukutuku meda mai vakadeitaka. Kemudou saka na vuvale, o Pupu sa, oya sa mate. Mutou na maka viro ni kai veiraci, oya sa lako. Mutou na tagi, mutou na rarawa ina vica na gauna e sa na yaco na gauna, sa na yaco tale mai na vakacegu, na marau. Baleta na mate e tiki ga ni noda bula na tamata e vuravura. E bulia ga na Kalou na ka kece ga e nona lewa, me mate na ka kece ga. Ena mate rawa na ka kece ga. Ka kece ga e dau mate e vuravura, e sega ni dua na ka me na tu tawamudu tu e vuravura. Ka kece ga e buli me mate, na sala ga ni nomu mate qai lewa na vuravura. E o mate mai waitui, se o mate drau sota kei na dua na motoka, se cava tale e dua sala o vakamatei kina, ena mate ga na tamata, sala i vuravura na sala ga ni mate. Ia ni se tiko na icegu ni bula, na itukutuku ni siga edaidai sa i koya na ka e vakarautaki na bula, e vakarautaki ga ni gauna eda se bula tiko. Kila na bula oqo ena gauna vaqo sa dua na ka na noda vakaveitaliataka, na noda vakaqitora na bula. Eda sarava na ivalavala ca sa tubu cake, sa sega ni qai vataoro rawa. Sa sega ni qai dua na vanua eda dro bula rawa kina. Sa levu Sa ra curu mai na veivakararamataki, me vakararamataki kina na bula. Ia, e dua ga na itukutuku e vakadewataka na lotu. Ena sega ni galu rawa na lotu me vakadewataka ni dua ga na sala e rawa ni rawati kina na bula e vuravura me cakacakataki koya kina na tamata e vuravura, sa i koya na cakacaka nodrau veiwekani, veitokani vata kei na Kalou. Baleta na mate, koya e dua ga na tiki ni bula vakatamata e dau sotavi keda, vakarautaki keda na veigauna taucoko, baleta e ibulibuli ni Kalou vei keda na mate ena veigauna kece ga. Kena ikarua, na mate e dua wale ga na veisau, e dua na gauna ni veisau. Na mate e dua wale ga na gauna ni noda veitokiyaki, na noda toki. Na lotu Wesele dau tiko ena taro ni bose vakavulavou, ena veibose vulavou taucoko, e rua na taro. O cei sa toki tani, o cei ena toki mai? Na taro eda na vakataroga, sa bau vakacilava na noda vakasama ni sa o koya oqo na taro e tarogi tale tiko ga ni dua na gauna o na toki yani. Ka ni veivula, vakatarogi tiko. So era sa nanuma tiko ga mo toki ga i ke i Konotu, mo toki ga i ke i Suva, mo toki ga i ke i Veitalia. Bau sega ni vakasamataka ni bau kauwai na lotu me kauwaitaka na tokitaki ni tamata ki na dua tale na vanua vou. Dau tiko na gauna era dau veisau yago kina na baera, e? Dau cava na yacana? Me? Vavovo, e? Na vavovo vua ca tu. Ni o kai tarai oya a tu sa o mana dagodago na matua sa levu ia kina. O ia sa lako. Ko na matua, na cava eda mai tagi kina? Na cava eda mai rarawa kina? Noqu e dua wale ga, e dua na gauna ni veisau. Sa biu tu ga mai na yago makawa, sa yali na ka dina. Ni ko sa mate, ena biu tu ga mai na dagodago e tiko oqori, o dau samaka na veigauna, sa loaloa ga mai, o bena. O sogo samaka, vakatara na veigauna taucoko, me rairai totoka na veigauna kece ga. Oqori dua na gauna o sa na biuta tu mai, sa lako yani o koya na ka dina. Koya na ka dina ya, so na gauna ni totoka tu na kemu irairai e taudaku, qai polopolo tu o koya na ka i pilo. Koya na ka ya vosa tiko o Jisu vei Meri kei Maria, o rau qai sega ni vakabauta. Ena gauna ni noda se tiko vei keda na yago makawa, oqo na gauna ni kena buli cake vakamatau, vakavoui na yago e tiko i loma, koya na ka dina. Gauna ga sa biu mai kina o koya, sa lako yani na ka vou, sa lako yani vua na ka. Kai lasa vei au na nona ivunau na italatala qase vakacegu na lotu. Ni veitalai vua na italatala mai Nasea. Qai talanoataka o koya e dua na rua na veitamani mai vei keitou mai Saqani. Qai tukuna tiko kina na kena vosa. O mu na kiti e, na kiti kavukavu. Sa talanoa o koya. Sa qase o tamana. Sa qai tukuna vei tamana, Tata, e bau ni o sa mate, au namaka mada ga ni toara e dua na wai ataata me baleti iko. Au sa maleva na kena katuba. Kai a bau ena matua e. Ia na kai nomutou na bula. Na cakacaka ni mate, na noda cakacaka na tamata bula. Sa dua e mate sa lako. Au vakasamataka na nodrau bula na neitou itubutubu. Ni rau yali ruarua rau, sa vaqo o yau na qase. Vata kei ratou na lewe va na gane, o yau duadua ga sa ca. O ratou na kena vo, e ratou se vuli taucoko. Gauna rau sa yali ruarua. Sa ratou qai lako mai na veiwekani me sa mai nanumi me keitou na neitou qaravi. Me keitou sa dui kau, au sa qai kerekere. Keitou me keitou sa tiko vata mada ga. Kevaka ni qai nanuma, me qai nanumi na neitou bula me keitou qai lako. E rau sega ni qai leqataka o tamata kina ni rau sa lako. Ni keitou sa tamata levu mai, keitou sa mai rawati keitou, keitou sa mai vakasamataka na nodra itavi o rau, sa i koya me keitou cakacakataki keitou ena gauna keitou se bula tiko kina. Kila ni gauna eda vakamenemene vakalevu ena vuravura eda tiko kina, eda na guilecava vakalevu na inaki ni Kalou ki na noda bula. Keitou na le lima qo, keitou sa cakacaka taucoko. Sa ra lotu vakavinaka taucoko o ratou na gane. Tou sa wakina tiko e dua na, sa ra dui ni talatala tiko, talatala ni ICA, ni CMF. Nasi tiko o koya mai Nausori. Eda biu ena dua na vuravura, sa noqu dau vakasala. Sega na noqu, keitou video call tiko, sa vaka dua ga na ka dau vakatarogi, vakacava na lotu? Dua sa tu mai Australia, dua sista tu mai Lautoka, dua sa tu na loya mai Suva, dau vakatarogi koya, dau sa rawata na ka kece ka me tutukuni koya. Na ka ni bula o Jisu. Kakua ni guilecavi na Jisu Karisito oqo. Ni gauna eda sa dau a tavavavai me sa luvaluva na yago makawa, na ka kece eda sakitaka e vuravura, kena taucoko ena kalasi, sa kai maka tu na helmet ya. Kaya tiko o Jisu vei rau na veitacini, o yau na vu ni tucake tale kei na vu ni. Drau sa vakabauta, keirau sa vakadinata. Koya na itukutuku ni siga edaidai. Pupu sara, me tou na vuvale. Na lotu mo tou qarava vakasiga. Mo tou qarava vakasiga na lotu. Kiu sa. Tae. Tou na lewe. Tou qarava vakasiga na lotu. Sa bera vei ira na tatau, na tatau na i vei tou vakavuvale. Au sa iotioti noqu yabaki. Sa raici au a bea na Kalou. Me mai buluti matua rawa yani me rukai tatau. Tou marau vakasiga na lotu. Bau me ni dua na me a tu cake o koya me tatau na iga vei mutou, na maka vei dua na tatau na iga vei mutou. Mutou sa lotu ga vakasiga, mutou na marau vakasiga, nomutou vuvale. Ena marau ena itavi na vanua, mutou sa mai tu ena idulu na bete. Mutou qarava sara na ena itavi me yacova na mate. Mo nomutou sa mate, sa cava nomu itavi ni vuravura. Vei keda na veiwekani, eda sa yaco mai ena siga edaidai. Levu mai na ka eda vakacalakataka, eda tu ena mata ni Kalou. Vuqa vei keda sa biuta me sa iotioti ni ka ko Jisu Karisito ki na noda bula. Eda sa biuta me liu na cakacaka, na vuli, na iyau, na ka kece ga. Ni gauna sa veisau kina na bula makawa kei na bula vou me sa lako, na ka kece ga eda sakitaka na vuravura oqo, qai vakalutua na Kalou ki vuravura. Ni kaya o koya, qori na ka e vuravura, ka e vakarautaki ni se bula, ka e kau ki lomalagi, sa i koya na vakabauti Jisu Karisito. Ni ko se bula tiko, vakabauti koya, na sega na mate. Kevaka o sa mate, o vakabauti koya, o na bula, o na rawata na bula. Sa noqu masu ena itukutuku ni siga edaidai. Kevaka e vuqa vei keda lomatarotaro, vakatitiqa, nona bula vayalo, so beka vei keda sa okata me sa karua ni ka, me sa ka wale ga na qaravi Jisu. So beka sa viritaka nona itauevu. E kacivi iko na qase oqo. Kena inaki, mai vakavouya ga nomu bula vata kei Jisu Karisito. Ni o sa lesu nikua, au nuitaka ni o na lako ena vakacegu. Ni o sa okata ni sa vosa vei keda na Kalou ena mataka edaidai. Yaca sara ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, rokovi na Kalou ena vuku ni nona vosa sa rogo rawa vei keda ena siga edaidai. Sa masu, nomuni vosa sa talai vei keimami, ena sega ni tale wale vei kemuni. Vinaka vakalevu na veiyalo era dabe e matamuni. Keimami sega ni kila na duidui ni bula, na duidui ni leqa ni ra colata mai na loma ni nomuni vale. Keimami vakavinavinaka ni oni sa vosa vei keimami na Kalou. Na bula e dua bau oni sa solia vei keimami, keimami vakavakarau ki na bula sa bera mai. Ni vakalougatataki ira, sotavi ira na Kalou me ra kunea na nomuni vakacegu. Loma ni vuvale, sa neimami masu edaidai. Sa lala na itikotiko vakatama, na itikotiko ya ena sega ni vakaisosomitaki. Sa nomuni dabedabe oni a dabera na Kalou. Keimami kerea mo ni qai vosa vakalougatataka na nodra bula, qai solia vei iratou na vakacegu, na vakacegu sega ni solia rawa vuravura. Oqori na voqa ni masu sa cabo vei kemuni. na vakarokoroko kei na vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula.